Activate Plus Cough Suppressan yang dikemas dalam botol berwarna merah ini bermanfaat meringankan pilek, batuk gatal, dan kering. Activate merah termasuk ke dalam jenis obat bebas terbatas, yang artinya termasuk obat keras namun penggunaannya tidak harus melalui resep dokter. Apakah Activate boleh diminum bersamaan dengan paracetamol? Ya, paracetamol dapat diminum bersamaan dengan obat Activate merah ini. Untuk dosis, dewasa dan anak di atas 12 tahun diberikan 5 ml 3 kali sehari. Untuk anak usia 6-12 tahun, 2,5 ml 3 kali sehari. Apakah Activate mengandung alkohol? Ya, benar. Activate mengandung alkohol 9,9% dengan harga Rp62.000.